Tõeline kunstnik peab alati olema näljas ja paljas, taskus puhub tal alati tuul. Pole tähtis, kus ja kui raskel masuajal kunstnik elab, rahaga on tal alati kitsas käes. Nii on Eesti rahvas harjunud mõtlema. Monika Del Norte on aga maalikunstnik, kes võib miljonäri elustiili mõnusid nautida ka siis, kui miljonit paras jagu polegi. Tuleb vaid teha õigeid asju ja käia õigetes kohtades. Monika ei ole tüüpiline Eesti turist, kes käib Lõuna-Hispaanias päikese laengut saamas kord aastas. Puerta del Duquesa on tema kodu ja tema loomepaik. Milline on siis vabakutselise kunstniku tavaline päev Hispaanias? Hommikul tõusen üles rõõmuga, tulen tööle rõõmuga. Ja õhtul lähen koju rõõmuga, sellepärast ma olen midagi loonud. See on kohutavalt oluline, seda ei tohi kunagi unustada. No aga igaüks ei loo, et mis siis nemad siin teevad. Et need kõik tunduvad siin, et inimesed siin õnnelikud, aga kuidas saab olla siin õnnelik ilma loomata näiteks? Iga inimene loob oma elu. Kui sa püüd tänavad, siis sa ka lood seda puhast tänavad. Kui sa sellest rõõmu tunned, siis sa lood endale ilusat elu. Ja kui sa kogu hambaid kristad ja mõtled, kuidas sa parem panganduses töötaks, siis sa lood endale sellist elu, mida keegi elada ei taha tegelikult. Looming. Kõik on looming. Tutti free, tutti free, tutti free. Un Vladimir, por favor. Tavaliselt peetakse hobiks ikka seda tegevust, mille eest inimene peale maksab. Monika jaoks on maalimine aga ühtaegu nii naudinguks kui sissetulekuks. Tema maale muide müüakse ruutmeetri hinnaga ja väiksema maali ruutmeeter on kallim. Kuidas see maalidega raha teenimine käib? Et kas tuleb nagu võimalikult suuri pilte maalida või mis moodi see süsteem on, et saaks oma loominguga raha teenida? No nüüd ma ütlen ära ühe saladuse, mida ma loodan, et kõik inimesed hakkavad järgima. Ära üldse mõtle, mida sa müüa võiks. Maali seda, mida sa tahad. Südame verega maali. Ükskõik kõik, mis suuruses pilt on. Kui on korralikult maalitud, selles mõttes korralikult maalitud pilt, et sa ei valeta. Sa ei maali seda lihtsalt, see ei kujune mingisuguseks kangatükiks, millele on värvi pandud. Siis tuleb see osti ka. Kui sa oma südant asjasse ei vane, siis võid jalamatiks panna maalid. Un Vladimir, por favor. Monika Del Norte on Hispaanias elanud juba 8 aastat, kuid side Eestiga pole kadunud. Valmimas on illustratsioonid võrukeelsele lasteraamatule. Monika tütar Triinu aga muretseb, et eesti keel hakkab Hispaania elukäes juba konarlikuks muutuma. Seepärast plaanib ta Eestisse tagasi õppima minna. See on päris ootamatu otsus ajal, mil Eesti noored igatseva pilguga hoopis välismaale vaatavad. Kui palju Hispaania noored mõtlevad, et ülikooli haridus peab tingimata olema? Ma arvan, et enamus... Tihti küsitakse siin koolis, et sa oled 16 või miks sa koolis oled veel, sest 16-aastased saab juba tööle minna. Ja mõni ikka läheb ülikooli ja teeb ilusti, õpib edasi, saab ka parema elu. Aga suht paljud lähevad otse tööle. Manjana, manjana, on home ju hoopis parem päev. Monikal läheb praegu päris hästi. Tema maalid maksavad parasjagu nii palju, et ka Hispaania palgatöötaja neid osta suudab. Muidugi hea meel on juba sellestki, et kunstihuvilisel tööd üldse on. Hispaanias on näiteks töötuse protsent veelgi suurem kui Eestis ja nii öelda kinga saanud rahvast tugevalt üle 4 miljoni. Kuidas nad vastu peavad? Murelikke nägusid ju tänavatele ei paista. Kuidas kriis Marbella elu üldse on mõjutanud? Kui te siin ringi vaatate, siis te näete väga palju silte, kus on kirjutatud seal Kila, Sevende,
kohutavalt palju ärisid on kinni. Keegi nagu eriti ei vigise, keegi ei pane seda asja suure kella külge, sellepärast, et kriis on üle maa ilmne. Ja ma arvan, et kõigil siin on selline positiivne meelestatus juba, et kui sa nüüd vastu pead, siis sa oled kõva tegija. Ja usaldus kasvab nende suhtes, kellel veel uksad lahti on. Hispaania on perekonna maa. Rasked ajad, perekond, sõbrad. Kõik taandub ikkagi selleni, kas sul on keegi, kes hoiab käest kinni, kui käsi rahakotis enam raha ei puuduta. Ja noh, positiivne suhtumine üldse. Ma arvan, et prioriteedid on õiged siin. Võrreldes Eestiga kindlasti on nad paremini paigas tänu perekondlikule taustale. Väga palju on neid asju, mida osta ei saa. Aga tuleb silmad lahti hoida. Kastist välja poole mõelda ja elu nautida. Aga Monika oskab väga hästi elust ka täiesti tasuta mõnu tunda. Miljoni dollari vaadet ei pea Hispaanias elades nautima ju miljoni dollarilise villa basseini veerelt. Kalli ja turiste täis restorani asemel võib alati valida hõrgutistega pikniku looduskaitsealal. Erinevalt Marbella vahemere äärsetest tasulistest randadest ei küsi näiteks surfarite paradiisis Tarifal ookeani sulpsamise eest keegi raha. Siin rannas näiteks atmosfäär on tohutult meeldiv, sellepärast, et see on tuntud hippide paradiis, nad müüvad oma käsitsi tehtud asju siin. Seda väga palju Euroopas enam ei näegi ju, tänavaturud. Ja kõik on vabad, siin kõrval on nudistide rand ka muuses. Et kellele mida ja kõik on tasuta. Rebi aga püksid maha ja karga vette. Keegi ei tule kobisema. Meri kutsuvalt suur, kaldal kaunil.